Notre cerveau est comme un grand orchestre. Des milliards de neurones envoient des signaux, créant une symphonie de pensées, d'émotions et d'actions. Étonnamment, nous pouvons maintenant utiliser ces signaux pour contrôler directement les ordinateurs. C'est l'avant-garde de l'évolution humaine, où nos esprits fusionnent avec les machines. Imaginez un monde où l'on peut taper sans clavier, contrôler des prothèses par la pensée, et même communiquer sans parler. Cet avenir est plus proche qu'on ne le pense. Cette technologie a un potentiel immense pour les personnes confrontées à des difficultés de communication, notamment celles atteintes de maladies comme la SLA. En comprenant le langage du cerveau, nous pouvons construire des ponts entre les esprits et les machines, ouvrant de nouvelles possibilités d'expression et de connexion. La SLA, ou sclérose latérale amyotrophique, est une maladie dévastatrice qui attaque les neurones responsables du mouvement musculaire. Ces neurones, comme les musiciens de l'orchestre de notre cerveau, perdent leur capacité à envoyer des signaux, entraînant une faiblesse musculaire et une paralysie. À mesure que la SLA progresse, des tâches simples comme marcher, parler et même respirer deviennent de plus en plus difficiles. Imaginez la frustration d'avoir une symphonie piégée à l'intérieur, incapable d'atteindre le monde extérieur. C'est la réalité de milliers de personnes vivant avec la SLA. Cependant, l'espoir naît de l'intersection des neurosciences et de la technologie. Les scientifiques développent des outils révolutionnaires, comme les interfaces cerveau-ordinateur, pour aider les personnes atteintes de SLA à retrouver leur voix et à se reconnecter au monde. Imaginez une minuscule puce, plus petite qu'une pièce d'1 centime, implantée à la surface du cerveau. Il s'agit d'une interface cerveau-ordinateur, un dispositif révolutionnaire capable de lire et d'interpréter les signaux électriques de nos pensées. Ces signaux sont ensuite traduits en commandes pour des appareils externes, comme des ordinateurs ou des prothèses. La puce elle-même n'est qu'une partie du système. Elle fonctionne en conjonction avec des logiciels et des algorithmes sophistiqués qui décodent le langage complexe du cerveau. Cette technologie n'en est qu'à ses débuts, mais elle a déjà montré des résultats remarquables en aidant les personnes atteintes de SLA à communiquer à nouveau. Section 4. L'IA et la voix intérieure. Recréer les mélodies perdues. L'intelligence artificielle joue un rôle crucial dans ce processus. En analysant les enregistrements passés de la voix d'une personne, les algorithmes d'IA peuvent apprendre les nuances et les inflexions uniques qui rendent chaque voix distincte. Ces informations sont ensuite utilisées pour créer une voix synthétique, personnalisée pour l'utilisateur. Imaginez la joie d'entendre à nouveau la voix d'un être cher, même si elle est générée par un ordinateur. Cette technologie ne restaure pas seulement la communication, mais préserve également une partie essentielle de l'identité d'une personne, sa voix. Section 5. Une nouvelle ère, communication et identité restaurée. Pour des personnes comme Pat Bennett et Philip O'Keefe, qui ont perdu la capacité de parler à cause de la SLA, cette technologie a changé leur vie. Ils peuvent désormais communiquer avec leurs proches, participer à des conversations et même prononcer des discours publics, grâce à la puissance des interfaces cerveau-ordinateur et de l'IA. Au-delà de la communication, ces technologies ont le potentiel de restaurer l'indépendance et d'améliorer la qualité de vie des personnes atteintes de SLA. Imaginez contrôler un fauteuil roulant par la pensée, naviguer sur Internet ou même composer de la musique, le tout sans bouger un muscle. Ces possibilités, autrefois confinées au domaine de la science-fiction, sont désormais à portée de main. Section 6. Un futur orchestré par l'innovation, au-delà de nos rêves les plus fous. L'aventure des interfaces cerveau-ordinateur ne fait que commencer. À mesure que la technologie progresse, nous pouvons envisager un avenir où ces dispositifs deviendront encore plus sophistiqués, intuitifs et accessibles.
Imaginez un monde où la paralysie n'est plus synonyme de silence, où les pensées peuvent être traduites en actions de manière fluide, et où l'esprit humain peut interagir directement avec le monde numérique. Ce n'est pas seulement une révolution technologique, c'est une révolution humaine. En repoussant les limites du possible, nous pouvons autonomiser les individus, redéfinir les limites et libérer tout le potentiel de l'esprit humain. Embrassons l'avenir, où la science et la compassion convergent pour créer un monde où chacun a une voix et où chaque esprit peut s'envoler.